Nā, he rōpū waiata kōhine Māori nō te wharekura o Hoani Waititi Marae e rongonui haere nei whai muri iho i te whakawhiwhinga o rātou ki ngā tohu e rua i te whakataetae Pasifika Beats. Ko tētahi o aua tohu mō te waiata toa o te whakataetae, he waiata nā rātou i tito, he waiata ki te reo Māori. I mau ake i a Orini Tipene-Leach te rōpū waiata e kīia nei ko Taniwha. Ko Tātai Tangata te waiata, he waiata toa. Ka mutu, nā ngā kōhine 14 tau te pakeke nei o Taniwha i tito. I āhua ohorere i te wā i karanga rātou i ta mātou ingoa mō te waiata papai rawa atu. Ka, ki aku nei whakaaro, i āhua pai te waiata, kāre i te mea i papai rawa atu. Iwi taketake. I te pō horoi, wero atu ai rātou i ngā pēne e whitu o te motu i eke ki te whiringa whakamutunga o te whakataetae ā-motu o Auahi Kore Pasifika Beats. He tuatahi mō ngā ākonga o te wharekura o Hoani Waititi. Mīharo, ā, i koa taku ngākau, i wikitōria mātou ētahi tohu, ā, waihoki I kaha whakamana mātou i tā mātou kura. I te kitenga atu i te tū o Taniwha, i kite atu mātou ko te tangata ako i te kāinga, i tōna kura. E waiho ana a Scarlett Manners Tepania mā roto e kata, mōna i kapo i te taonga mana wahine. I ohorere rawa au, i te mea kare au te tino marama te take i riro au, engari ae ki ana i um. I riro a mātou katoa te mana wahine. Kua puta pea te rongo ki waho rā, engari i te kura nei, ko taua āhuatanga anō rā. I tae mai a Holly Smith ki tō mātou taha, i tōna ataahua hoki. Kai ngā rangi tonu ngā whakaaro o te tokotoru mō te oranga tonutanga o tā rātou rōpū kua eke nanaiore i tana tau tuatahi. Engari ia te pito mata, kai reira tonu. Ko Rini Tipene Leach te karere.